Mau hidup sehat tapi bingung sama berita kesehatan yang banyak hoaxnya? Cari tahu jawabannya hanya di YouTube channel Total Health. Jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya. Nah, satu hal juga yang kita lupa itu masker itu setelah kita gunakan atau kita lepas kita suka menaruh di sembarang tempat. Nah, itu yang masalahnya adalah menaruh di sembarang tempat itu itu berbahaya bagi orang lain karena itu kan kita kan bicara pakai masker ya, dropletnya itu kan nempel di masker. Kalau kita taruh sembarangan berbahaya bagi orang lain. Kalau seperti yang saya katakan, mau kita dalam keadaan tidak lagi sakit ataupun sehat, kalau kita batuk sama bersin kita tetap melakukan etika batuk seperti itu ya. Kemudian tetap kita melakukan menggunakan masker seperti itu. Shalom, salam hidup sehat. Berjumpa kembali bersama dengan Rumah Sakit Advent Bandung dalam Bincang Sehat. Masih bersama dengan saya, Dewi Wardani, dan kali ini kita akan berbincang bersama dengan narasumber kita, yaitu Dr. Herlina Limbong. Beliau adalah Ketua Komite Pencegahan dan Pengendalian Infeksi di Rumah Sakit Advent Bandung. Dan kali ini pembahasan kita adalah terkait dengan etika batuk. Nah, pemirsa mungkin masih belum familiar ya dengan apa ini etika batuk. Oleh karena itu kita sangat senang pada saat ini kita akan berbincang bersama dengan narasumber kita. Tapi sebelumnya saya akan sapa terlebih dahulu dokternya ya. Salam hidup sehat dokter. Salam hidup sehat Ibu Dewi. Baik. Dokter, senang sekali di sini kita boleh berbincang terkait dengan pembahasan kita yaitu etika batuk. Yeah. Nah dokter, agak membingungkan nih dokter. Ini kan biasanya kalau etika itu terkait dengan bagaimana norma-norma ya, satu tingkah laku yang baik. Nah ini kenapa ada etika batuk? Ini boleh nggak dok lebih dijelaskan definisi dari etika batuk itu sendiri? Silahkan dokter. Iya, baik, terima kasih ya Ibu Dewi. Jadi memang etika itu kan biasanya etika makan, etika bergaul, etika bertemu dengan orang lain itu kan ada ya. Tetapi memang dalam hal batuk ini kenapa sampai ada istilah etika batuk. Jadi latar belakang kenapa lahirnya etika batuk ini karena banyak sekali orang melakukan pada saat batuk ataupun pada saat bersin itu mereka tidak menutup mulut sama hidungnya seperti itu ya. Kemudian mereka batuk bersin, padahal tanpa kita sadari pada saat kita batuk bersin bicara aja sebenarnya itu mengeluarkan droplet ya, mengeluarkan sesuatu dari hidung kita, dari mulut kita. Nah, sesuatu yang keluar dari hidung sama mulut kita itu kan biasanya bersifat infeksius ya, makanya kita batuk ataupun bersin. Apalagi di zaman pandemi seperti ini, penularan COVID juga salah satu itu penularannya lewat airborne, yaitu pada saat kita bicara, batuk, bersin, ataupun nyanyi. Nah, awalnya masih mendingan sih ya, orang kalau batuk itu dia tutup mulut sama hidung dengan tangan. Ada orang juga batuk sama bersin itu, wah enak aja batuk bersin, acim, batuk gitu ya. Dikeluarin aja gitu ya, dikeluarin aja begitu, terus nggak menutup mulut sama hidungnya. Nah, walaupun batuk dengan bersin menutup mulut dengan hidung itu dengan tangan itu juga sebenarnya kurang tepat. Kenapa? Karena pada saat kita menutup mulut sama hidung dengan tangan kita ya, kemudian kita lupa cuci tangan, kita sudah tutup seperti ini, kemudian kita memegang orang lain atau memegang benda-benda di sekitar kita tidak melakukan cuci tangan, justru disitulah merupakan media transmisi untuk menularkan ke orang lain. Nah, itu sebabnya etika batuk itu adalah bukan dengan
menutup mulut ataupun hidung kita dengan tangan kita, ya, karena dikhawatirkan kita tidak cuci tangan setelah kita menutup dengan tangan kita. Jadi etika batuk ataupun bersin itu adalah menggunakan tisu, ya, yang satu. Kemudian yang kedua kita bisa menggunakan tergantung SPO-nya, ya, bisa kita menggunakan siku baju kita bagian dalam ataupun bagian baju bagian dalam. Artinya pada saat kita batuk ataupun bersin kita tidak mengeluarkan droplet ke lingkungan ataupun ke udara yang menyebabkan orang lain itu juga menjadi terinfeksi oleh karena batuk sama bersin kita, seperti itu. Jadi itulah awalnya kenapa dikeluarkan etika batuk seperti itu, ya karena latar belakang seperti itu. Ada kebiasaan-kebiasaan yang kurang baik berarti ya dokter ya, kenapa jadinya ada si etika ini kan. Kalau kita lihat etika tata krama biasanya begitu ya, berarti memang ada juga nih tata krama dalam berbatuk. Maaf saya istilahkan seperti itu. Jadi batuk yang baik itu seperti apa. Jadi memang kalau tidak dipungkiri juga, saya rasa juga pemirsa juga setuju bahwa kita kadang-kadang juga nggak aware ya dok, nggak waspada bahwa saat kita mau bersin atau batuk kan itu tiba-tiba ya dok ya. Jadi itu pasti langsung mau main refleks batuk aja, refleks langsung bersin aja seperti itu. Padahal rupanya pemirsa ini harus ada yang dilakukan seperti yang tadi dokter katakan ya. Jadi kita harus pergunakan juga tisu ya, jangan hanya dengan menggunakan tangan kita, karena setelah itu belum tentu juga ada fasilitas yang cuci tangan atau seperti apa ya dok ya. Jadi masih ada itu infeksi atau bakteri-bakteri dan virus yang nempel di tangan kita. Baik dokter, selanjutnya nih ya, kan kita tadi berbicara tentang etika batuk, ini tentang batuknya sendiri nih dokter. Kan kita sudah mengetahui bahwa saya yakin juga semua pasti pernah batuk. Nah itu ya salah satu yang paling umum terjadi, yaitu batuk itu sendiri. Sebenarnya batuk ini apa sih dokter? Apakah ini penyakit atau apa, gejala atau gimana ini dokter? Ya, jadi batuk itu sebenarnya bukanlah suatu penyakit ya. Jadi batuk itu merupakan suatu mekanisme pertahanan tubuh, khususnya itu pernapasan, dan merupakan gejala suatu penyakit atau tubuh terhadap iritasi tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Jadi kalau misalnya karena ini merupakan mekanisme pertahanan tubuh, khususnya pernapasan, kalau ada sesuatu yang masuk ke saluran pernapasan kita yang kurang bersih atau sesuatu yang seharusnya tidak masuk, maka secara otomatis ada refleks batuk. Seperti itu ya. Sama misalnya kalau misalnya kita makan, kemudian pada saat makan kita tersedak gitu kan. Nah, supaya makanan tersebut tidak masuk ke saluran pernapasan, kita kan nggak kontrol-kontrol, langsung refleks batuk aja gitu ya, supaya makanan itu kesembur keluar dari mulut kita. Nah itu, jadi sebenarnya batuk itu merupakan suatu mekanisme pertahanan tubuh khusus untuk sesuatu yang masuk di saluran pernapasan. Jadi sebenarnya penyebab terjadi batuk itu banyak hal ya. Misalnya adanya suatu infeksi, kemudian produksi dahak yang sangat banyak, seperti misalnya infeksi tuberkulosis, penyakit flu, bronkitis, pneumonia, apalagi sekarang kita yang lagi di zaman pandemi COVID ini, salah satu gejala COVID itu adalah batuk ya. Kemudian batuk itu merupakan juga penyebabnya karena alergi. Misalnya orang alergi debu ya, alergi dingin atau alergi sesuatu. Nah, itu yang saya katakan itu merupakan mekanisme pertahanan tubuh khususnya pernapasan. Jadi dia langsung refleksnya batuk. Kemudian atau misalnya masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernapasan, seperti itu ya. Kemudian atau mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan ke saluran pernapasan, seperti rinitis alergika, batuk atau pilek. Atau penyempitan pada saluran pernapasan, misalnya pada orang yang mendapatkan serangan asma ya, terjadi penyempitan pada bronkusnya, pada saluran pernapasannya. Mekanisme supaya dia bisa bernapas, mekanisme pertahanan tubuhnya dia batuk-batuk. Seperti itu. Jadi batuk itu
merupakan kalau saya katakan gejala ya atau tanda dari beberapa penyakit dan juga merupakan suatu mekanisme pertahanan tubuh khususnya di bagian pernapasan seperti itu. Baik, terima kasih banyak dokter. Jadi memang makanya semua orang itu hampir semua mungkin sudah pernah, mungkin semua ya udah pernah batuk karena memang ini satu tanda bagi tubuh untuk bisa melakukan pertahanannya ya, bahwa ada sesuatu yang masuk nih, sesuatu yang asing nih datang untuk bisa dikeluarkan ya. Jadi pemirsa jangan khawatir dulu ya kalau misalnya batuk ya, tapi kita juga harus lihat nih alasannya nih sekarang karena masa pandemi ini cukup bahaya juga ya dok ya kalau batuk-batuk. Kalau saya pribadi dulu waktu awal-awal begitu ada orang batuk udah langsung lihatnya gimana gitu ya, karena jangan-jangan ini lagi COVID nih atau apa, jadi selalu ada menduga-duga seperti itu. Iya pasti takut, soalnya kan salah satu gejala atau tanda COVID itu batuk ya. Sekarang kita lihat orang batuk aja, aduh jangan-jangan dia terinfeksi gitu. Betul. Bersin juga, jangan-jangan dia terinfeksi. Itu karena di zaman pandemi. Sekarang memang seperti itu ya, jadi kita memang harus lebih hati-hati pada saat berada di sekitar ada orang yang batuk. Apalagi kalau misalnya pada saat batuk dia tidak melakukan etika batuk yang baik dan benar seperti itu. Resikonya adalah dia bisa menularkan kepada orang lain karena dia tidak melakukan etika batuk yang baik dan benar itu, seperti itu. Berarti memang tujuan dari si etika batuk ini memang untuk mencegah terjadinya penularan mungkin ya dok ya, lebih lanjut untuk mereka, apalagi kita mungkin dengan etika batuk ini kita bisa menghindarkan orang-orang karena memang apa yang keluar itu yang seperti yang tadi dokter katakan itu udah infeksius ya, keluar dari tubuh kita ya. Baik dokter, terkait dengan si etika batuk ini tadi dokter sudah menjelaskan, mungkin bolehkah kita mendengarkan kembali dokter bagaimana cara atau etika batuk yang salah nih supaya nanti pemirsa juga kembali lagi untuk mengingat kira-kira ini rupanya ini saya salah nih batuknya selama ini kayak gini gitu ya, main bersin aja, main batuk aja. Nah ini gimana dok yang cara batuk yang salah ini seperti apa, nanti baru dokter boleh jelaskan yang benar ini seperti ini loh gitu. Gimana dokter? Ya jadi seperti sama yang dikatakan oleh Ibu Dewi ya, batuk itu kadang-kadang kita nggak bisa kontrol, tiba-tiba aja batuk gitu ya. Nah itu yang kadang-kadang orang lupa ataupun tidak memiliki pengetahuan tentang ini ya gitu. Padahal banyak juga poster-poster, memang sih poster-poster etika batuk itu lebih banyak itu di-share di rumah sakit ya. Sangat jarang atau hampir tidak ada tuh kalau di kalangan masyarakat biasa. Tetapi pengalaman saya, kalau kita memang sudah paham tentang etika batuk ini, walaupun kita batuknya itu nggak terencana, otomatis aja batuk atau bersin, pasti kita langsung tutup mulut sama hidung kita gitu ya. Sama kayak sekarang karena saya sudah lebih memahami tentang PPI, lebih memahami etika batuk ini, kalau saya batuk atau bersin saya langsung tutup mulut dan hidung saya dengan tisu ya. Jadi sebenarnya etika batuk yang salah ataupun yang kurang tepat itu adalah tidak menutup mulut saat batuk dan bersin di tempat umum seperti itu ya. Jadi menutup bukan hanya menutup mulut, tetapi juga menutup mulut sama hidung. Karena pada saat kita batuk, kita itu mengeluarkan droplet lewat hidung, kemudian lewat mulut. Jadi pada saat kita batuk aja, kayak kemarin saya jalan ke mall gitu ya. Waduh, udah AC sentral ini. Ibunya padahal pakai masker tuh, udah pada pakai masker. Terus saya dengar, loh kok ada orang yang bersin ini. Terus kan kita kalau zaman pandemi sekarang dengar orang batuk mau bersin langsung nyari ya, siapa nih batuk bersin. Plastik, wah si ibu dia bersin tapi ada masker, kok maskernya tetap dibuka gitu ya, malah digantung-gantung di leher. Aduh, ini mana area permainan anak-anak gitu ya. Saya bawa anak saya juga, sementara untung anak saya juga pakai masker, saya juga pakai masker ya. Jadi etika batuk yang salah ataupun kurang yang tepat ya, tidak menutup mulut dan hidung saat batuk dan bersin di tempat umum. Tetapi bukan hanya di tempat umum saja, dimanapun kita batuk ataupun bersin itu kita harus menutup mulut sama hidung kita.
apapun kondisi kita, mungkin kita merasa, oh saya nggak sakit TBC kok, saya nggak lagi sedang flu kok, oh saya nggak lagi kena COVID kok. Ya, jadi walaupun kondisi kita sakit, sehat, kita tetap melakukan etika batuk dan bersin ini ya. Kemudian tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin ya. Jadi saya katakan, jadi sebenarnya pada saat kita batuk dengan bersin itu kita menggunakan tangan kita juga kurang tepat, karena yang dikhawatirkan pada saat kita menutup mulut sama hidung kita batuk dengan bersin, kita tuh lupa cuci tangan. Betul. Kecuali pada saat udah kita tutup mulut sama hidung, terus kita cuci tangan kita lebih baik gitu ya. Cuci tangan itu juga ada dua hal yang bisa kita lakukan. Cuci tangan dengan menggunakan air yang mengalir, kemudian cuci tangan juga dengan menggunakan alkohol seperti itu ya. Kemudian pada saat kita batuk, kita menutup mulut sama hidung kita pakai tisu. Habis sudah pakai tisu, habis itu tisunya dibuang sembarangan tempat. Padahal kita udah batuk sama bersin, itu droplet-dropletnya udah nempel di tisunya gitu ya, terus kita buang sembarangan. Nah, itu kan merupakan media transmisi ya, media untuk penularan kepada orang lain. Jadi buanglah tisu itu di tempat yang sudah ditentukan ya. Kalau di masyarakat ya di tempat sampah. Kalau misalnya di rumah sakit itu tempat sampahnya yang infeksius, yang warna kuning ya, karena dia sudah terpapar droplet kita, jadi kita buang ke sana. Kemudian kebiasaan batuk yang salah itu membuang ludah batuk, dahak itu di sembarang tempat, seperti itu ya. Di mana-mana aja kita bisa batuk atau membuang ludah kita, atau membuang atau meletakkan tisu di sembarang tempat. Kemudian tidak menggunakan masker saat flu atau batuk, seperti itu. Itu yang biasanya etika batuk yang salah seperti itu. Apalagi kalau kita batuk sama bersin, habis itu batuk sama bersin aja tanpa rasa bersalah gitu ya, tanpa melakukan sesuatu apapun supaya kita nggak membuang sesuatu droplet ataupun membuang sesuatu yang berbahaya bagi orang lain, seperti itu. Baik, menarik sekali nih dokter ya. Jadi kita lebih mengetahui dan mengenal tentang etika batuk ini. Tapi sebelumnya dokter, untuk melanjutkan perbincangan kita kayaknya harus break dulu ini dokter ya. Jadi pemirsa dimanapun Anda berada, jangan beranjak dulu ya, jangan kemana-mana dulu. Kita akan tetap berbincang sehat bersama dengan Dr. Herlina Limbong setelah pesan-pesan berikut ini. Salam hidup sehat. Berjumpa kembali dalam acara Bincang Sehat bersama Rumah Sakit Advent Bandung. Masih bersama dengan saya, Dewi Wardani, dan juga narasumber kita pada saat ini, Dr. Herlina Limbong. Kita masih membahas terkait dengan etika batuk dan bersin, dan kita akan membahas lebih lanjut dengan Dr. Herlina. Dokter, kita bahas lagi nih dokter terkait dengan etika batuk dan bersin ini ya. Ada kasus-kasus tertentu nih dokter, di mana kita kan saat ini masa pandemi semua orang menggunakan masker ya, kemudian orang tersebut ingin bersin atau batuk nih dokter. Apakah bagaimana nih yang benar dok? Apakah maskernya dibuka dulu baru bersin dan batuk, atau bagaimana ini dokter ya? Karena semuanya udah pada pakai masker nih sekarang, gimana dokter? Iya, aduh ini pertanyaannya bagus sekali ya. Ini pertanyaannya sederhana ya. Sederhana, tapi yang saya amati hampir orang lain nggak pernah lakukan gitu ya, kecuali dia yang paham ya, seperti itu. Jadi kalau kita sudah menggunakan masker, kalau kita ingin batuk dan bersin, tidak perlu melepaskan masker kita. Jadi kita batuklah, bersinlah di masker kita.
kan salah satu tujuan kita menggunakan masker itu supaya kita nggak menularkan ke orang lain, kan ya. Betul. Jadi kalau kita batuk sama bersin terus kita buka masker kita, terus kita hacim batuk gitu ya, berarti kita nularin ke orang lain dong, seperti itu ya. Jadi kalau kita menggunakan masker, batuklah, bersinlah di masker kita, ya. Kemudian masker yang sudah kita gunakan itu, kalau sudah batuk, kalau sudah bersin, itu kita harus buang di tempat sampah. Ya, kita cuci tangan kita, kemudian kita menggantikan dengan masker yang baru. Jadi kalau sudah setiap batuk, bersin, itu masker sudah harus diganti dengan masker yang baru dan bersih. Atau kalau misalnya sekarang kan prosedurnya masker yang biasa digunakan itu kan setiap 4 jam sekali harus ganti ya, jangan sampai kita pakai satu shift 8 jam atau lagi 24 jam nggak diganti-ganti. Atau misalnya maskernya itu sudah bau atau sudah kena kotoran, darah ya, ataupun sesuatu yang kita rasa udah nggak nyaman, udah kotor atau udah rusak, itu harus diganti walaupun belum sampai 4 jam. Tapi kalau sudah batuk semua bersin, itu harus segera diganti. Kan nggak mungkin dong masker yang udah kita batuk bersin terus kita pakai kita bertahan-tahanin gitu 4 jam sampai 8 jam gitu ya, sementara sudah ada sesuatu yang nempel di masker kita itu. Jadi intinya adalah pada saat kita batuk dengan bersin tidak perlu melepaskan masker kita, ya, batuklah dan bersinlah di masker kita. Kemudian masker kita buang di tempat sampah, yang saya katakan jangan buang sembarangan masker kita atau meletakkan masker kita di sembarangan tempat ya, karena kita tidak bisa memastikan kondisi kesehatan kita dan orang lain. Kemudian kita cuci tangan kita mengambil ataupun menggunakan masker kembali yang baru dan bersih seperti itu. Baik, terima kasih dokter. Jadi kadang orang suka sayang ya dok ya sama maskernya ya. Jadi mumpung satu itu dipakai, apalagi maskernya mahal gitu ya. Mungkin begitu ya, yang gaya gitu kan. Begitu itu, aduh sayang banget. Jadi dibuka kemudian bersin dan batuklah di situ. Padahal jadi nggak ada gunanya. Jadi nggak ada gunanya. Nggak ada gunanya. Nggak ada gunanya juga dia pakai masker tetap nularin ke orang lain. Ya, tapi tanpa kita sadari, kita pikir mungkin saya batuk bersin kalau nggak melakukan etika batuk saya hanya nularin ke orang lain gitu kan. Padahal kita lupa kalau kita batuk sama bersin itu kan kita mengeluarkan droplet ke udara, ke lingkungan. Nah, yang berada sama-sama di lingkungan itu siapa? Kan bukan hanya orang lain. Betul. Ada kita yang di situ. Jadi sebenarnya kita dan orang lain itu juga sama-sama berada di situasi lingkungan yang memang ada infeksius, ada droplet, sesuatu yang sudah dikeluarkan dari pernapasan kita. Jadi gitu. Jadi jangan hanya kita mikir oh itu mungkin membahayakan orang lain terus untuk kenyamanan kita gitu ya. Jadi etika batuk ini untuk kenyamanan orang lain, keselamatan orang lain, untuk terutama untuk kenyamanan kita dan keselamatan kita juga. Seperti itu. Jadi jangan sayang-sayang ya dok ya untuk si maskernya Nina. Bagaimana dengan tanggapan dokter dengan mereka yang mungkin menggunakan masker itu jadi kayak sesekali aja, misalnya mau pergi ke pasar sebentar pakai, kemudian pulang disimpan maskernya, kemudian nanti dipakai lagi. Nah ini kebiasaan yang gimana nih dokter? Karena banyak yang seperti itu, karena kesadaran masyarakat masih belum untuk bagaimana penggantian masker ini. Ini menurut dokter ini bagaimana dok? Iya, jadi kalau prosedurnya ya, kalau misalnya masker bedah, masker biasa yang kita gunakan itu kan diganti setiap 4 jam sekali. Baik. Atau yang saya katakan nggak sampai 4 jam, ternyata masker yang saya gunakan ini saya udah batuk sama bersin, saya harus ganti. Ya. Atau misalnya maskernya sudah apalah, misalnya contoh ya, sudah terpapar cairan, atau misalnya mungkin anak saya tanpa sengaja nyiramin air kena masker saya, atau makanan kena ke masker saya, ya ganti dengan masker yang baru ya. Jadi memang sekarang protokol kesehatan kan kembali bahwa Presiden juga dan Satgas Covid kan mengatakan kita tetap menggunakan masker di area-area yang terbuka dengan banyak orang juga ya, apalagi Omicron juga ini. Jadi memang kecenderungan
kita melepaskan masker itu pada saat kita di rumah, ya bertemu dengan anggota keluarga. Padahal anggota keluarga yang lain itu juga bertemu juga dengan orang lain. Nah, itu sebabnya banyak terjadi penularan itu pada saat di rumah gitu, karena masing-masing anggota keluarga mereka bertemu dengan orang lain, ketemu di rumah, kemudian tidak menggunakan masker. Justru disitulah penularan itu terjadi seperti itu ya. Banyak keluarga juga udah ada yang orang tua nih yang sakit, terus cucu-cucunya datang, anak-anaknya datang, yang tuanya, orang tua yang sakit ini terpapar dari cucu-cucu yang datang atau keluarga yang lain. Memang kecenderungannya seperti itu sih Ibu Dewi. Di rumah itu kita jarang menggunakan masker ya, karena kita merasa itu sudah anggota keluarga kita yang lain. Tapi ya konsekuensinya ya itu kita harus siap. Kita harus siap karena kita pahami bahwa anggota keluarga kita yang lain itu juga mereka berpapasan ataupun bertemu juga dengan orang lain seperti itu. Bahkan di rumah sakit juga data-data karyawan yang terpapar itu justru bukan karyawan ataupun bukan tenaga kesehatan yang betul-betul melayani pasien COVID ya, ataupun misalnya yang betul-betul di ruang COVID, di ruang isolasi COVID, malah mereka itu sangat sedikit sekali terpapar COVID. Malah yang bukan melayani di COVID, mereka rata-rata penularannya itu terjadi pada saat di rumah atau bertemu dengan orang lain gitu ya. Kemudian satu hal juga yang kita lupa itu masker itu setelah kita gunakan atau kita lepas, kita suka menaruh di sembarang tempat. Nah itu yang masalahnya adalah menaruh di sembarang tempat itu, satu itu berbahaya bagi orang lain karena itu kan kita kan bicara pakai masker ya, dropletnya itu kan nempel di masker. Kalau kita taruh sembarangan berbahaya bagi orang lain. Kemudian membuat masker kita itu juga kotor, nggak bersih. Jadi ada baiknya masker kita tuh kita bawa tempat lah ya, seperti tempat Tupperware atau dalam satu tempat. Kemudian kita taruh, kalau misalnya kita nggak gunakan, kita taruh masker kita, kemudian kita tutup. Kalau kurang dari 4 jam, kalau sudah 4 jam, ya itu kita harus menggantikan dengan masker yang baru. Intinya masker itu jangan kita letakkan di sembarang tempat karena berbahaya bagi orang lain, dan resikonya juga masker kita itu jadi nggak bersih, jadi tetap terkontaminasi karena kita kan nggak bisa memastikan ya di permukaan meja apa di mana ya. Betul. Bahkan di baju kita juga nggak bisa memastikan gitu ya, apakah ini bersih apa enggak, seperti itu. Oke, baik dokter, ini menarik sekali karena hanya dengan masker aja kita udah bisa bahas banyak hal ya dokter ya. Iya. Jadi memang tidak kita pungkiri bahwa titik lengah kita memang saat di rumah bertemu dengan keluarga kita ya. Jadi memang hendaklah misalnya memang kita keluar untuk bekerja atau memang bertemu dengan orang lain, tetaplah menggunakan masker karena kita masih harus melindungi keluarga kita juga yang di rumah ya. Dan kita juga melindungi diri. Memang bagus banget ada slogan kalau nggak salah, maskermu melindungiku dan melindungi orang lain juga ya. Gitu kan. Jadi semua terlindungi dengan masker ini. Nah dokter, untuk pemakaian masker sendiri nih sebaiknya bagaimana sih dokter yang baiknya gitu? Kadang-kadang kan ada aja gitu ya yang pakai masker ya nutupin mulut aja misalnya seperti itu, atau nutupin dagu malah seperti itu. Nah ini yang baiknya gimana sih dokter? Iya, jadi kita kalau menggunakan masker yang baik itu ya pemirsa, itu pertama masker itu tujuannya memang menutup mulut sama hidung gitu. Jadi sehingga pada saat kita menggunakan masker ya tutuplah mulut sama hidung. Jangan kita pakai masker terus kita menutup hanya mulut doang, terus hidungnya kita nggak tutup gitu ya. Padahal COVID itu, virus COVID itu ya, ataupun infeksi bakteri atau yang lain itu apalagi penularannya lewat udara, itu kan keluarnya lewat dari mulut sama hidung gitu. Jadi kalau kita pakai masker juga masih tetap menutup mulut, terus hidungnya nggak ditutup, tetap juga masih bisa keluar nih dropletnya dari hidungnya seperti itu. Jadi sehingga saya juga kalau ada pasien yang datang ke UGD ya, misalnya pakai tutup mulut doang, hidungnya nggak, Pak, tolong Pak maskernya dinaikin sampai ke hidungnya supaya
memang tujuan masker itu bukan hanya menutup mulut, Ya. menutup mulut dan hidung. Jadi kalau kita pakai masker, tutup dua-duanya seperti itu. Baik, berarti idealnya memang seperti itu dan harusnya seperti itu ya, Iya, Dok, ya. seperti itu. Jadi memang mari menggunakan masker secara benar ya Bapak Ibu ya. Jadi jangan karena mungkin kita kurang nyaman, karena mungkin sekarang semua kan harus memakai masker ya Dok ya. Iya. Jadi kadang-kadang juga adalah bosannya atau adalah ketidaknyamanannya karena terlalu lama sehingga menggunakannya semaunya seperti itu. Iya. Padahal kita harus melindungi orang lain juga, melindungi diri kita juga ya, seperti itu kira-kira. Oke, dokter, ini terkait dengan bagaimana tadi juga dokter mengungkapkan bahwa di saat kita beretika batuk atau bersin itu, kita juga jangan menggunakan tangan kita ya, jadi salah satu media juga mungkin untuk penularan yang lain. Kita bisa pegang yang lain, itu bisa dipegang orang lain, mungkin seperti itu ya. Nah, saya mau kita juga lebih paham soal cuci tangan ini dokter, karena kebanyakan mungkin kita nggak pungkiri ya, misalnya kita melihat orang yang ke mall untuk pergi ke toilet gitu ya, ke toilet kadang-kadang bahkan sama sekali tidak mencuci tangan, atau bahkan mereka hanya mencuci tangan cuma airnya aja sebentar set sudah selesai. Nah, ini gimana nih dokter ya, karena kan dari protokol kesehatan sendiri itu salah satu yang paling penting adalah mencuci tangan itu ya dokter, untuk bisa menghentikan penyebaran dari COVID-19 sendiri ya. Gimana ini dokter? Ya, jadi kalau kita bicara infeksi virus COVID ya, tentu kita harus memahami mata rantai infeksi COVID ya, seperti itu. Jadi bisa saya singkatkan aja ya, penularan virus COVID itu ada 3, Bu Dewi ya. Yang pertama adalah lewat kontak. Artinya kontak itu yang biasanya selalu kontak itu kan tangan kita ya. Tangan ke meja, permukaan ya. Ataupun misalnya kita tidak jaga jarak dengan orang lain, itu penularan secara kontak gitu ya. Penularan COVID yang kedua itu secara droplet. Kita bicara, batuk, bersin, nyanyi dan lain-lain itu pada saat kita tidak menggunakan masker kita. Kemudian yang ketiga, penularan secara airborne ya, namanya airborne itu lewat udara. Itu biasanya kalau melakukan tindakan-tindakan yang menghasilkan aerosol. Nah, tindakan-tindakan yang menghasilkan aerosol itu tentu kan dilakukannya di rumah sakit ya. Misalnya dinebu, diintubasi, kemudian pasiennya di CPR, kemudian ataupun menggunakan HFNC di ruangan critical care. Itu penularannya terjadi secara airborne. Nah, jadi kembali kepada cara penularan COVID. Yang pertama, penularan lewat kontak itu biasanya tangan kita nih ya. Tangan kita nempel sana sini melakukan segala sesuatu, terus kita lupa cuci tangan ya. Terus kita menyentuh pintu masuk keluar virus COVID. Pintu keluar masuk virus COVID itu kan ada di mulut, hidung sama mata ya. Terus kita lupa nih, tangan kita rupanya udah pegang sana sini, belum cuci tangan. Terus kita mungkin mau benerin kacamata, aduh iya ya, tahu-tahu tangannya udah terkontaminasi, ini nggak cuci tangan, wah virusnya udah masuk lewat mata ya. Betul. Atau mau benerin masker bentar dikit ya, terus tiba-tiba rupanya tangannya udah terkontaminasi. Nah, itu penularan lewat kontak. Jadi kita bisa memutuskan mata rantai infeksi itu lewat kontak, kita melakukan cuci tangan. Cuci tangan itu kan ada 2 ya, seperti yang saya katakan. Dengan menggunakan air yang mengalir, itu namanya hand wash. Dia bisa lebih lama, 60 detik. Nah, kalau kita cuci tangan dengan menggunakan alkohol, itu namanya cuci tangan juga. Namanya hand rub, tapi waktunya lebih singkat karena alkohol itu kan lebih gampang menguap ya. Nah, jadi apakah cuci tangan cuma begini aja ya, seperti di masyarakat. Jadi WHO mengatakan bahwa sudah melewati penelitian juga, cuci tangan yang baik, yang benar dan efektif itu memang harus 6 langkah. Ya, seperti itu. Jadi telapak tangan, kemudian punggung tangan,
tangan kiri, punggung tangan kanan, kemudian sela-sela jari, ya ibu-ibu jari, ya jempol, kemudian buku-buku. Jadi kalau kita melakukan 6 langkah cuci tangan ini sudah menurut secara penelitian dan WHO menyatakan ini sudah keseluruhan bagian dari tangan kita itu sudah melakukan pencucian, baik menggunakan sabun ataupun menggunakan alkohol. Ya, jadi bukan hanya cuci tangan. Kalau cuci tangan hanya begini aja ya berarti yang baru bersih cuma telapaknya doang. Jadi harus 6 langkah supaya seluruh ininya. Jadi kemudian cuci tangan yang baik dan benar itu pertama harus 6 langkah cuci tangan. Kemudian waktunya, ya. Karena kalau jadi sudah melewati penelitian itu efektifnya itu kumannya bakterinya habisnya semua itu kalau hand wash itu memang 60 detik. Kalau hand rub itu sekitar 30 detik seperti itu ya. Jadi 6 langkah kemudian waktunya seperti itu. Baik, terima kasih dokter. Menarik sekali ya. Tapi sepertinya kita harus break lagi nih dokter ya. Dokter tadi menjelaskan terkait dengan bagaimana cara mencuci tangan yang baik. Saya yakin masih banyak di antara kita yang masih asal aja nih cuci tangan. Nanti mungkin kita akan bisa lagi membahas di segmen berikutnya. Tapi kita break dulu ya dokter ya. Baik pemirsa dimanapun Anda berada, tetaplah bersama kami dalam Bincang Sehat bersama Rumah Sakit Advent Bandung. Kita akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Shalom, salam hidup sehat. Berjumpa kembali dalam acara Bincang Sehat bersama Rumah Sakit Advent Bandung. Masih bersama saya Dewi Wardani dan juga narasumber kita pada saat ini yaitu Dr. Herlina Limbong. Kita masih membahas terkait dengan etika batuk dan bersin dan kali ini kita sedang membahas bagaimana menggunakan masker yang baik dan bagaimana mencuci tangan yang baik karena ini adalah salah satu hal yang penting juga untuk dilakukan. Nah, dokter, tadi kita sudah mengetahui bagaimana cara mencuci tangan yang baik nih. 6 langkah ya dok ya, lumayan juga ya, lama juga 6 langkah ini dokter. Jadi kalau orang lagi buru-buru berarti mereka mungkin nggak akan lakukan ini gitu ya. Tapi kita perlu untuk bisa menumbuhkan kesadaran masyarakat akan mencuci tangan ini yang baik. Nah, apabila cuci tangannya ini salah dokter atau tidak sesuai, apakah ada efek nanti di kedepannya? Terus kemudian ini dok, jadi salah satu problema juga bagi wanita kan kita suka nih pakai kuku-kuku yang panjang-panjang, yang cantik-cantik. Nah kalau mencuci tangan kan agak susah juga, terus sering nempel-nempel tuh yang lain-lainnya di situ dokter. Nah ini bagaimana dengan kayak gini nih? Menurut dokter, saran dokter gimana? Oke silahkan dok. Iya jadi kalau kita melakukan cuci tangannya bukan cuci tangan yang asal-asal ya Ibu Dewi ya. Yang pertama kita harus melakukan 6 langkah cuci tangan ya, karena WHO juga menyatakan ini standarnya 6 langkah. Karena dengan melakukan 6 langkah cuci tangan itu keseluruhan tangan kita itu benar-benar bersih ya. Kemudian kedua durasinya, waktunya juga nggak bisa kalau lama orang nggak mungkin lama ya. Biasanya orang suka buru-buru, cepat-cepat juga gitu ya. Sehingga sabunnya ataupun alkoholnya tidak memiliki waktu yang cukup juga untuk mematikan semua bakteri ataupun virus yang nempel di tangannya. Kemudian hal yang selalu dilupakan adalah pada saat kita melakukan cuci tangan kita harus melepaskan aksesoris kita ya, seperti cincin. Karena justru kalau cincinnya itu nggak dibuka ya, kalau cincinnya tetap dipakai, air sama sabun ataupun alkohol itu nggak bisa nyampe ke cincinnya itu. Nah, justru di situ tempat berkumpulnya kuman ataupun virus ya, berkoloni istilahnya. Karena nggak terjangkau air, nggak terjangkau sabun, nggak terjangkau dengan alkohol juga. Jadi kalau kita cuci tangan semua aksesoris harus dilepas gitu ya. Bahkan kalau prosedurnya di rumah sakit, kalau kita melakukan cuci tangan bahkan jam tangan juga harus lepas gitu ya. Kemudian
Nah, kemudian hal yang suka terlewatkan juga adalah kita tidak menggunakan kuku yang panjang. Itu sebabnya bagi tenaga kesehatan ya di rumah sakit itu tidak kukunya panjang ya. Saya juga tidak kuku yang panjang. Oleh kenapa? Karena kalau kuku kita panjang ya, itu kalau kita mau melakukan pelayanan kepada pasien juga pasiennya nggak nyaman gitu ya, kena kuku kita. Betul. Nah kemudian resiko infeksinya ya, kuku panjang nempel di situ bakteri, virus ya. Walaupun kita melakukan cuci tangan itu satu hal yang juga agak membuat cuci tangan kita itu tidak efektif kalau kuku kita panjang. Memakai aksesoris ataupun kita menggunakan jam tangan karena itu masih merupakan media tempat bakteri ataupun virus di tempat yang masih ada kita pakai aksesoris ataupun jam tangan ataupun kuku panjang. Itu sebabnya saya juga dari dulu memang nggak betah kuku panjang karena saya menyadari ini untuk kepentingan pasien, kenyamanan dan untuk keamanan saya juga gitu, supaya pada saat saya melakukan cuci tangan saya benar-benar bersih gitu, nggak ada aksesoris dan kuku saya juga nggak panjang seperti itu. Baik. Berarti ya tadi aksesoris itu ya dok ya sering terlupakan memang ya. Jadi memang harus dilepas kalau kita melakukan cuci tangan seperti itu. Apalagi kalau yang punya cincin nikah mungkin ya dok ya, cincin kawin itu ya. Pokoknya cincin kawin, cincin tunangan, cincin apapun itu harus dilepas. Kadang-kadang udah nggak bisa lagi dok dilepas itu. Jadi agak sulit karena mungkin tambah berat badan. Jadi. Betul, bisa jadi karena itu juga. Tapi nah ini pemirsa ya perlu ditekankan bahwa kita harus cuci tangan dan lepaskan segala aksesoris yang ada di tangan kita supaya kita punya cuci tangan itu jadi efektif ya dokter ya. Jangan sampai kayak tadi malah berkoloni. Nah koloni itu kalau gitu dokter boleh dijelaskan ini nanti kalau koloni ini memang ada di situ bakalan jadi efek yang kurang baik ya berarti ya dokter ya? Iya, jadi yang namanya juga berkoloni, tempat bakteri virusnya itu kan tetap di situ bertumbuh, berkembang biak, makin tambah jumlahnya tambah banyak ya berarti masih ada sumber penularan infeksi dong di tangan kita gitu. Padahal semuanya udah bersih, terus di bawah cincinnya masih ada bakteri sama virusnya. Ya tangan tetap juga masih ada resiko kepada kitanya dan kepada orang lain juga seperti itu. Jadi memang harus dilepas. Memang seperti itu prosedurnya supaya tangan kita tuh benar-benar bersih. Baik. Terima kasih banyak dokter, ini banyak sekali pelajaran yang bisa diambil ya, pemirsa juga pasti mengetahui juga ini sebenarnya saya udah tahu tentang batuk ya, tentang bersin, tapi rupanya ada etikanya di situ. Jadi ini menarik sekali, jadi kita lebih paham sekarang bahwa di tempat umum sekalipun kita harus lakukan hal ini ya, jadi jangan egois ya saat-saat seperti ini kemudian karena sayang dengan maskernya kemudian batuk atau bersin secara sembarangan, itu sangat tidak boleh. Kemudian kita juga udah belajar terkait dengan masker tadi, menggunakan masker yang baik, bagaimana harus menutup hidung dan mulut kita. Jadi jangan juga dipakainya sembarangan atau diletakkan di sembarang tempat. Ini luar biasa sekali dan kita juga belajar bagaimana mencuci tangan yang baik. Wah, ini luar biasa banget dokter. Jadi kita jadi lebih paham dan saya yakin ibu-ibu yang punya anak kecil, ayo kita lakukan juga kebiasaan yang baik ini untuk diajarkan kepada anak-anak kita. Jadi karena kalau namanya kebiasaan ya dokter, karena kita juga baru tahu sekarang ya setelah ada COVID ini barulah sering mencuci tangan ya. Tapi sebelumnya enggak. Jadi agak agak kaku juga, kayak kadang-kadang juga lupa, kadang-kadang tapi karena sekarang harus gitu, jadi memang kebiasaan itu pun muncul. Tapi sebelumnya memang agak sulit, makanya sedini mungkin ya, sedari masih kecil anak-anaknya ayo diajarkan untuk cuci tangan. Mungkin seperti itu ya dokter ya? Ya, betul sekali. Baik, terima kasih banyak dokter. Dokter ini mungkin yang terakhir ya dokter ya, sebelum mungkin akhirnya dokter akan memberikan closing statement. Untuk kasus yang saat ini kan kita sebenarnya sudah diamarkan atau sudah ada dengan desas-desus bahwa kita ini ada dalam masa transisi dari pandemi menuju ke endemi kan dokter ya. Tapi endemi ini kan bukan berarti penyakit itu hilang ya dok ya. Jadi apa ini kira-kira tips yang dokter juga bisa berikan kepada kami, apakah masker dan cuci tangan itu harus dilakukan seperti apa dan bagaimana sikap kita saat ini, karena kalau dilihat walaupun sekarang lagi meningkat ya, tapi kita sempat lengah nih dokter ya, dan sempat lengah di mana kita udah kasusnya udah stabil nih sepertinya, jadi kita lagi enak-enak ya udah buka masker
masker aja, makan bersama-sama ya, protokol kesehatan tidak dijaga. Ini gimana dokter? Ya, jadi Ibu Dewi ya dan pemirsa semuanya, kita ini memang hidup di new normal ataupun normal baru ya, artinya kita tidak bisa kembali seperti zaman sebelum pandemi ya. Wah, ada saatnya kita memang tidak menggunakan masker sama sekali. Nah, itu kita tidak tahu ya. Walaupun kita memiliki harapan dan doa, suatu saat kita bisa bukan hidup normal, hidup seperti dahulu ya, tapi kita tidak tahu dan kita tidak bisa prediksikan. Jadi memang walaupun nanti situasi dan kondisi ataupun negara Indonesia menyatakan bahwa dari pandemi akan menyatakan endemi, itu kan bukan berarti virusnya itu tidak ada. Virusnya tetap ada, tetapi jumlahnya sedikit dan sudah bisa dikontrol penyebarannya, kan seperti itu. Jadi sehingga protokol kesehatan itu tetap harus dijalankan. Jadi ya kita tetap cuci tangan, seperti itu ya. Jadi walaupun tidak pandemi, sebenarnya cuci tangan itu harus tetap dijalankan. Betul. Seperti itu. Cuma orang sekarang lebih terpacu, lebih termotivasi karena dengan cara cuci tangan bisa memutuskan mata rantai infeksi COVID. Jadi walaupun nggak pandemi, cuci tangan tetap harus jalan juga. Kalau seperti yang saya katakan, mau kita dalam keadaan tidak lagi sakit ataupun sehat, kalau kita batuk sama bersin, kita tetap melakukan etika batuk seperti itu ya. Kemudian tetap kita melakukan menggunakan masker seperti itu ya. Nah, untungnya memang sekarang kan pemerintah itu menggalakkan ataupun menghimbau lagi kembali kepada masyarakat untuk melakukan vaksin booster 3 ya, vaksin booster ya, supaya mencapai herd immunity sehingga penyebaran virus itu di masyarakat itu bisa dihambat. Jadi memang orang-orang dengan kondisi yang betul-betul yang memang punya komorbid yang tidak terkendali ataupun yang kesehatan yang betul-betul terganggu, yang betul-betul bisa terkena ataupun terpapar, ataupun misalnya orang yang tidak memiliki daya tahan tubuh sama sekali, orang yang penyakit HIV, kemudian cuci darah, cancer. Nah, itu populasinya yang sangat sedikit ya dibandingkan kita semua. Jadi memang walaupun nanti kita akan berubah jadi endemi ya, protokol kesehatan ini tetap harus dijalankan. Dan juga memang pemerintah nanti akan menyiapkan suatu protokol kesehatan ya. Begitu pemerintah menyatakan pandemi ini akan berubah menjadi endemi, biasanya pemerintah akan mengeluarkan regulasi protokol kesehatan apa yang harus kita lakukan walaupun status negara kita, status kesehatan ini berubah menjadi endemi. Jadi jalanin aja protokol kesehatan seperti itu. Baik, terima kasih banyak dokter, ini luar biasa sekali. Dokter sepertinya sudah bahkan menutup ya, semuanya sudah dirangkum nih sama dokter ya. Jadi luar biasa sekali. Kalau saya bisa simpulkan semuanya dokter, ini memang protokol kesehatan itu yang penting ya dokter ya. Dan bagaimana kita beretika batuk dan bersin ini adalah salah satunya nih untuk menjaga dan kita bisa memutus mata rantai dari COVID-19 ini. Baik, terima kasih banyak dokter untuk satu pengetahuan yang diberikan kepada kami di sini. Berikut dengan pemirsa yang ada di rumah atau dimanapun mereka berada, pasti bermanfaat sekali. Terima kasih banyak Dokter Herlina, dan mungkin sedikit closing statement mungkin dokter dari dokter kepada para pemirsa. Iya, baik, saya ulangin kembali ya para pemirsa Hope Channel, bahwa kembali saya sampaikan bahwa tujuan etika batuk itu adalah untuk kenyamanan pada orang sekitar kita ya. Tetapi bukan hanya kenyamanan ataupun keselamatan orang di sekitar kita, tentu juga kenyamanan dan keselamatan kita juga. Terutama etika batuk ini adalah untuk mencegah penyebaran droplet. Droplet itu biasanya kita keluarkan lewat hidung sama mulut kita saat kita bicara, batuk ataupun bersin melalui udara. Nah, droplet tersebut bisa saja mengandung kuman yang infeksius ataupun virus ya, yang berpotensi menular ke orang lain di sekitarnya melalui udara. Dan penularan penyakit melalui media udara ini disebut airborne disease. Jadi tujuan etika batuk itu adalah untuk mencegah penularan terjadi melalui udara pada saat kita batuk. Nah, seperti yang saya katakan, kembali saya simpulkan,
etika batuk yang baik dan benar adalah kalau kita ingin batuk sama bersin ya, kita mengambil tisu, kita menutup hidung sama mulut, ataupun kita menggunakan siku baju kita bagian dalam, kemudian kita menggunakan masker ya kalau ingin batuk dan bersin. Tetapi kalau kita sudah menggunakan masker, kita ingin batuk sama bersin, batuklah dan bersinlah di masker kita. Kemudian kita buang, cuci tangan, dan kita kembali menggunakan masker yang baru. Jadi sangat. Itu tips yang ingin saya sampaikan supaya hal yang kecil tapi bisa kita jalankan untuk kenyamanan dan keselamatan kita bersama. Terima kasih banyak Dokter Herlina, satu pembahasan yang sangat lengkap dan juga menginspirasi kita semua. Semoga kita semua jadi sadar untuk melakukan yang baik dan benar ya dokter ya. Iya. Baik, terima kasih banyak dokter sekali lagi. Semoga tidak bosan jadi narasumber kami ya dok ya. Baik, terima kasih banyak Bapak Ibu masih bersama-sama dengan Bincang Sehat bersama Rumah Sakit Advent Bandung. Kami berharap ini semua akan menjadi manfaat untuk kita semua dan tetap untuk lakukan protokol kesehatan ya. Walaupun saat ini kita dalam transisi, tapi protokol kesehatan harus tetap dijalankan. Terima kasih banyak, saya Dewi Wardani dan bersama dengan Dr. Herlina dan kru kita semua undur diri. Terima kasih, salam hidup sehat.